Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 1 te leh 3 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Hk'e te leh nawˬ hui lehˬ, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve hk'e, yawˇ te ve hk'a shuˍ shuˍ te-oˬ. Hkriꞈ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai-oˬ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve hk'a peu-eˬ ve leh, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ shiˉ lai ve chi teˇ hpaˍ awˬ lawn nawˬ hui awˬ hk'aw lo tawˇ yaw daꞈ ve ceh kaꞈ taˇ te. Hkriꞈ yaˇ lehˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˇ keunˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Naˬ ve gawˬ ve awˬ hpfuhˇ ma lonˉ kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ k'aw ji lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ tuˬ, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, awˬ yanˇ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi ve teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ paˇ neˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ hk'aˬ ma maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve chi teˇ maˬ a yiˆ uiˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ nyi leh G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve awˬ vuiˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve, kanˉ chi ve htaꞈ hk'a na g'a leh hk'a yonˍ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ leh, nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ tuˬ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ nawˬ gu laˇ-oˆ. Chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ, dawꞈ laˇ, htawˇ laˇ, tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na kaˇ leh, nawˬ yaw laˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ teˇ dawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ kaꞈ hk'a cawˇ haꞈ leh a yiˇ te ve teˇ cawˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Chi ve htaꞈ yawˇ bvuhꞈ piˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ kaˬ lo yawˇ teˇ law peuˬ teˇ law k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ka naˉ uiˍ ve 5 chi htaꞈ maˇ gaˬ la sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ ehˉ 17 htaꞈ yaꞈ la leh ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve chaw chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e ve chaw g'a hpehꞈ cawˇ ve le tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ cawˇ ve le. Chaꞈ chaꞈ chiˇ chiˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ yaw cawˇ, maˇ beuꞈ daꞈ cawˇ, maˇ deˇ daꞈ cawˇ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'oˆ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ k'oˆ laˬ chehˇ ve. Chi pa taw leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 32 awˬ leh meuˇ hpawˇ teˇ g'aˇ taˇ leh ka naˉ uiˍ ve 5 htaꞈ k'awꞈ taˆ la htaˇ, Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, nawˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le tehꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ chi ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 1, 2 awˬ hk'aw chi hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve chi, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 1, 2 te leh awˬ lawn chi ve chi caˉ ve leh oˇ ka naˉ uiˍ ve 6 le, ka naˉ ehˉ 1 te leh 8 hk'a gaˬ, awˬ lawn chi ve teˇ maˬ oˇ kaˬ lo hk'a gaˬ gaˬ ve Liꞈ hpu awˬ lawn teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 1, 2 awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ tawn ceh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hk'ehꞈ mvuh ve le. Ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ ve kaꞈ, maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve, maˇ yehˇ jaw ve awˬ ceuˬ g'a yehˇ ve, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve โทรศัพท์ le, มือถือ k'oˆ ve, tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ. Chi pa taw leh, tawˇ yaw daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ma awˬ hpfuhˇ ciˉ hk'aˆ lehˬ ve ciˉ daꞈ lehˬ ve k'awꞈ vuiˬ g'a law law k'o hk'e leh, oˇ ve awˬ hk'aw nyi nyi law k'o laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ mawˬ jaˇ le. Chaw mawˇ te leh yaˇ nehˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo mawˬ peuˬ ve. Chi pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw yaˇ ca nyi nyi teˇ htaˇ, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ceh g'aꞈ hiˉ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw maˇ jaˇ. Awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve g'aꞈ hiˉ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw maˇ jaˇ. G'aꞈ hiˉ leh g'aꞈ yuˬ ve chaw hk'aw hk'aˬ hk'e te g'aꞈ hiˉ leh g'aꞈ yuˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ awˬ ve chi awˬ hk'e leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ le. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi haiˬ ve awˬ ti, kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve pa taw, oˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw tawˆ la chehˇ ve, awˬ hk'eun awˬ hk'aw tawˆ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ meh bvuhˬ ve, awˬ meh cawˬ ve, shu g'aꞈ nyi ve, shu g'aꞈ yuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ ha te kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, awˬ meh bvuhˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ caˇ ve le, awˬ yiꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ caˇ ve, cheuˬ jaˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a cheuˬ jaˇ ve, shu g'aꞈ yuˬ jaˇ ve, awˬ leh meuˇ k'o naˆ tsuhˇ caˇ ve, htawnˍ hk'aw g'awˆ haw ve g'awˆ gu ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chi hk'e te, chi hk'e ve g'a mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ g'aꞈ henˇ ve yoˬ, g'aꞈ yuˬ ve le. Naˆ tsuhˇ caˇ ve htaꞈ g'aꞈ te ve yoˬ. Hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Awˬ ha te paˍ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ le. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve pa taw, awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. Heuˆ daꞈ laˇ k'o, k'awꞈ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ le. Yawˇ hui awˬ hk'e leh cheuˬ ve chaw daꞈ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ meh bvuhˬ ve shu g'aꞈ yuˬ g'aꞈ nyi ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, heuˆ daꞈ laˇ k'o, k'awꞈ meh bvuhˬ jaˇ. Maˇ mawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. A shu kaꞈ mawˬ ve awˬ lawn oˇ ve teˇ maˬ cawˬ liꞈ sha taˇ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ ha hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ tawˆ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ heuˆ daꞈ k'ai leh teˇ tcuhˉ gaˬ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh, ngaˬ hui ma chi teˇ geh chehˇ tuˬ ve chaw maˇ heˆ law, maˇ cawˇ daꞈ law, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ law k'oˆ k'o hk'e leh, k'awꞈ baˬ daꞈ sheˍ ve le. Chi hk'e le ve g'a mawˬ ve pa taw leh, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ ve k'oˆ kaꞈ, heuˆ daꞈ ve kaꞈ htaꞈ ma da yoˬ, baˬ daꞈ ve kaꞈ htaꞈ ma da yoˬ. Heuˆ daꞈ ve kaꞈ hk'e ce yoˬ, baˬ daꞈ ve kaꞈ hk'e ce yoˬ. Teꞈ chiˉ hpiˆ kuiˬ yaꞈ kuiˬ cawˬ mehˆ. Maˇ dawˇ cawˇ k'o maˇ heuˆ daꞈ, dawˇ cawˇ k'o heuˆ daꞈ ve k'oˆ leh, chi hk'e le ve g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve cawˬ maˇ jaˇ. Te law k'o hk'e leh, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hpawˇ miˇ ma cawˬ kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve le. Teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ loꞈ zuhꞈ ve, teˇ g'aˇ miˇ ma teˇ g'aˇ maˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ jaˇ le. Sha taˇ awˬ hk'aw kaꞈ tawˆ jaˇ. Dawˆ pehˍ daꞈ ve kaꞈ cawˬ jaˇ. Maˇ maw maw e kaꞈ, awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ geh tzuhˬ mui dawˬ chehˇ ve. Hk'e te leh, teˇ g'aˇ hpaˇ ve awˬ miˇ ma chaw โทรศัพท์ te laˬ ve. Hk'e leh, awˬ hpawˇ haꞈ ve naˉ. Hk'e te teˇ geh tzuhˬ mui dawˬ chehˇ ve, teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ miˇ ma ngaˬ peꞈ laˇ cawˇ ne k'oˆ leh, k'oˆ a leh awˬ pon hto chi hpawˇ teˇ pawˆ teˇ nyi ma zuhˆ leh hk'e yawˇ miˇ ma kaꞈ nawˬ ca lawˬ heuˆ la ve k'oˆ leh, aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh g'awˬ juˆ pehˍ g'awˬ dawˆ pehˍ g'awˬ chaw pehˍ sheˍ ve le. Taˍ nuꞈ yuˬ g'a ve naˉ. Nawˬ miˇ ma ngaˬ peꞈ a ne k'oˆ a leh, oˇ teˇ hk'aˇ le, tzuhˬ dawˬ kuiˬ oˇ hk'e k'oˆ a pa taw, yawˇ maˇ tzuhˬ dawˬ chehˇ ve chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ leh hpaw e ve. Chi hk'e le ve htaꞈ mawˬ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ henˇ ve chaw pehˍ jaˇ le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ peuˬ ve chaw, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le. Awˬ na awˬ ngaˬ hui k'oˆ daꞈ laˬ peuˬ a ve hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ gaˬ laˇ pa taw te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chi pa taw nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ henˇ yuˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ henˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo po htoˇ kanˉ te ve k'oˆ ve awˬ pon a shaꞈ kaꞈ paw sho ngawˬ ngawˬ le. Suhˍ hawˇ nawˬ a leh kanˉ te ve, aˬ ma pa taw le le. Shu hk'e liˇ hpu cawˬ la k'o, miˬguiˬ heuˆ gaˇ ve, shu hk'e liˇ hpu cawˬ la k'o, yehˬ heuˆ gaˇ ve, shu hk'e liˇ hpu cawˬ la k'o, kanˇ heuˆ gaˇ ve, shu hk'e liˇ hpu cawˬ la k'o, chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ gaˇ ve pa taw leh, oˇ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ cawˇ caˇ leh chi hk'e ceh ceh te chehˇ ve, shu haꞈ g'aꞈ henˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw G'uiˬsha haꞈ henˇ yuˬ le. G'uiˬsha haꞈ henˇ yuˬ. G'uiˬsha haꞈ henˇ yuˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve Pawˇluꞈ chi awˬ hk'aw leh a dawˇ nawˇ ve le naˍ, Pawˇluꞈ chi kaꞈ bon kanˉ te jaˇ leh awˬ viˉ-oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha chaw ca henˇ yuˬ g'a. G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ cawˬ uiˍ jaˇ ve aˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh teˇ ceuˬ le le shiˍ ve aˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hk'e le kanˇ paˆ cawˬ ve maˇ heˆ ve aˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh G'uiˬsha hk'e le teˇ ceuˬ le le shiˍ ve maˇ heˆ ve, hk'aˬ hk'e ca henˇ g'a G'uiˬsha. Ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ la ve leh pawˆ leh yaˇ leh G'uiˬsha henˇ yuˬ k'oˆ laˇ k'o, Pawˇluꞈ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha hk'e le kanˇ paˆ cawˬ tuˬ ve henˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha henˇ yuˬ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le shiˍ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'e le teˇ ceuˬ le le shiˍ leh, G'uiˬsha k'awꞈ hpehꞈ leh, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ k'awꞈ te tuˬ, miˬguiˬ teˇ peˆ k'awꞈ te teh tuˬ ve htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ le, haꞈ ve oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ henˇ yuˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a henˇ yuˬ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ g'a henˇ yuˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma yehˬ k'a cawˬ peuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ peuˬ ve ngaˬ hui mawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ mawˬ a laˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, a lo, chaw cawˬ paˆ ca geuˆ la leh, a lo, yaˇ chi ve teˇ g'aˇ k'o nawˬ a shuˍ jaˇ, a lo, yaˇ chi ve teˇ g'aˇ k'o nawˬ hk'e le yoˬ, a lo, nawˬ a shuˍ jaˇ k'oˆ a k'o, k'ehˉ te meuˇ a le nyi ma sha ve. Nawˬ a shuˍ ve ceh maˇ heˆ law vaˬ, tawˇ yaw ve kaꞈ te ve kaꞈ nawˬ hk'e le k'awꞈ te yaw ve law vaˬ, te kaꞈ nawˬ hk'e le k'awꞈ te ve law vaˬ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o hk'e leh, awˬ pa awˬ e chi nyi ma sha leh ha lehˬ ve le. Oˇ hk'e te k'ai ve k'o, ngaˬ yaˇ chi le, ngaˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ shuˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma sha jaˇ ve naˉ. A ma te leh ngaˬ yaˇ chi ngaˬ shuˍ ve le k'oˆ law k'o, awˬ lawn k'o yawˇ ngaˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ henˇ chehˇ ve pa taw leh ngaˬ shuˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve hk'aw, nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e dawˇ leh nyi ma sha chehˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha heˆ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha heˆ k'oˆ gaˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu heˆ k'oˆ ve mehˆ. G'uiˬsha heˆ. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, awˬ pa hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha henˇ yuˬ tehꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ chi choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha htaꞈ henˇ yuˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pa awˬ e htaꞈ henˇ yuˬ ve hk'e, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha henˇ yuˬ. Awˬ pa awˬ e maˇ mawˬ sheˍ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui ca mawˬ leh, chaw a maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ ve, chi hk'e oˇ hk'e ve kaˇ ve, luˬ ve g'awˆ caˇ ve g'awˆ te ve oˇ hk'e le mawˬ laˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo, chi ve hpaˇ teˇ g'aˇ mehˍ, chi ve ma teˇ g'aˇ mehˍ, awˬ pa awˬ e a shu lehˬ, awˬ pa awˬ e kaꞈ a maˍ ve leh maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e kaꞈ chi hk'e ceh g'a nyi g'a leh maˇ k'oˆ k'oˆ leh, chi hk'e ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw mawꞈ k'aw maˇ hk'oˆ tawˆ la kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ kaˬ lo teˇ hk'aˇ awˬ k'ai leh maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ ca te, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ ca te laˇ law k'o, ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ pa awˬ e a deˇ gaˬ ve k'o, awˬ pa awˬ e maˇ daꞈ leh awˬ pa awˬ e maˇ cheuˬ leh awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ leh awˬ pa awˬ e a deˇ gaˬ ve. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha henˇ yuˬ ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw ngaˬ hui mawˬ law hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hoˆ, Hkriꞈ yaˇ meh G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ mawˬ kaꞈ hk'e ceh ve law le. Hk'e laˬ ve le, G'uiˬsha gaˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ ve a pa taw leh, chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve chaw G'uiˬsha henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi meuˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ paˇ ca te daꞈ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Hkriꞈ yaˇ ca te laˇ le, Yeˍsuˆ yaˇ ca te laˇ k'oˆ pehˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui Yeˍsuˆ yaˇ te ve chi maˇ hpehꞈ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ Yeˍsuˆ yaˇ maˇ te sheˍ htaˇ k'o hk'e leh, neˇ yaˇ te htaˇ k'o hk'e leh, hk'aˆ teˇ hk'aˆ hk'aˆ ve kaꞈ le, oˇ ve bon te paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'o, hk'aˆ teˇ hk'aˆ hk'aˆ ve kaꞈ, hk'aˆ sheh teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ yehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ yaˇ te laˇ ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, hk'aˆ teˇ hk'aˆ ve chaw bon yehˬ kaꞈ nyiˇ kaˬ le, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ kaꞈ nyiˇ kaˬ hpehꞈ ve hk'e laˬ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ yaˇ ca k'awꞈ te la tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ hpaˆ daꞈ gaˇ, teˇ hk'aˆ teˇ chi gaˇ ve hk'e awˬ laˬ la ve le. A ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha henˇ yuˬ ve maˇ heˆ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le ve miˬguiˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ henˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ shuˍ ve baˆ taˍ kuiˬ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Pawˇluꞈ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui awˬ G'uiˬsha haꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ henˇ yuˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu te tuˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha haꞈ henˇ yuˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shu nyi mawˬ la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha henˇ yuˬ tehꞈ Pawˇluꞈ chi awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ le. Ngaˬ hui nyi maˇ jaˇ ve, mui htuiˉ hk'aw maˇ k'oˆ, TV hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui g'a mawˬ maˇ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. G'uiˬsha htaꞈ henˇ yuˬ-oˬ, G'uiˬsha hk'e le te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha henˇ yuˬ leh G'uiˬsha hk'e le te k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e le ve te k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve nawˬ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ tuˬ te k'oˆ ve laˇ. G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve pa taw nawˬ kaꞈ daꞈ kehˬ jaˇ tuˬ te k'oˆ ve laˇ. G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le shiˍ ve pa taw nawˬ kaꞈ teˇ ceuˬ le le shiˍ tuˬ te k'oˆ ve laˇ. Ca te maˇ g'a le, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ heˆ pa taw. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve k'o ca te maˇ g'a, Pawˇluꞈ nawˬ viˉ-oˬ le naˍ k'oˆ ve. Caˉ leh ka naˉ ehˉ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha henˇ yuˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha hk'e le kanˇ paˆ cawˬ tuˬ ve henˇ yuˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw haꞈ pehnˇ ve a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve a shaꞈ teꞈ oˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ tehꞈ ka naˉ ehˉ nyiˇ maˬ awˬ hk'aw Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ henˇ yuˬ k'oˆ chehˇ ve chi, hk'aˬ hk'e te haꞈ pehnˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ leh yawˇ ve awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon taˇ laˇ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi Pawˇluꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha henˇ yuˬ k'oˆ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ tuˬ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha leuˉ leh leuˉ leh g'aˇ hteꞈ haꞈ maˇ la tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui maˇ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ haꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ. G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ g'a ve le. Yawˇ haꞈ ve oˇ ve chaw, teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aw haꞈ ve pa taw leh, chi hk'e law k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e le, hk'aˬ hk'e g'a te haꞈ cawˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve, G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, maˇ daꞈ geuˆ daꞈ leh chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ te htaˇ dawˇ a nyi le. Ngaˬ hui haꞈ daꞈ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ, chaw haˉ paˍ yawˇ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ ve nyi ma maˇ sha tuˬ yawˇ te haˉ-oˬ laˇ? Maˇ te haˉ. Yaˇ miˇ haˉ yawˇ haꞈ ve chaw haˉ paˍ ve nyi ma maˇ sha tuˬ yawˇ te haˉ-oˬ laˇ? Maˇ te haˉ. G'aꞈ nyi g'aꞈ ca leh, yawˇ maˇ haꞈ ve yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ yawˇ ve chaw haˉ ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ ve, yawˇ ve chaw haˉ paˍ yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ chi hk'aˬ hk'e le ve nyi ma cawˬ ve le, hk'aˬ hk'e le dawˇ cawˇ ve naˬ, htoꞈ ma ha lehˬ ve naˬ, chi ve g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca ve, chi hk'e le ve g'aꞈ ca leh shiˍ leh na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma haꞈ ve chaw oˇ ve htaꞈ yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma shiˍ law k'o, yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma te piˇ ve le. Maˇ daꞈ geuˆ daꞈ htaˇ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ deˇ le. Beuꞈ la puiˉ ve kaꞈ hkiˉ jaˇ ve, baˬ haˉ la ve kaꞈ hkiˉ jaˇ ve, maˇ dawˇ cawˇ la ve kaꞈ hkiˉ jaˇ ve, maˇ daꞈ haꞈ daꞈ ve pa taw dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw leh le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ paˇ awˬ chehˇ a gaˇ ve, mawˬ gaˇ ve nyi ma oˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo chehˇ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ leh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh a laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ leh te chehˇ ve yoˬ laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve chi G'uiˬsha haꞈ leh awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve yoˬ laˇ? Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui henˇ yuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon henˇ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ve ngaˬ hui henˇ yuˬ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh ngaˬ hui awˬ to htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ le. Nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi a nyi. Nawˬ chi awˬ haꞈ lo diˬ lawꞈ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh nawˬ awˬ ta kaꞈ hkanˍ suh laˇ lawꞈ lawꞈ, hkanˍ suh hpehꞈ lawꞈ lawꞈ awˬ hpfuhˇ cawˬ laˇ? Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to ngaˬ huiˉ ma k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma awˬ to chi awˬ hpfuhˇ hk'aˇ leh daꞈ jaˇ leh a shaꞈ taˇ leh hkanˍ suh lawꞈ lawꞈ ve chaw, ca nyi a g'a aˉ cawˬ mawˬ k'oˆ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw le. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ k'oˆ ve chi venˇbaˆ uiˍ ve, lawˇ hpaˇ uiˍ ve, nyi ma uiˍ ve le, nyi ma k'awꞈ ve, yawˇ awˬ pon ca hkanˍ suh tuˬ ve awˬ ma te ca te. Chaw daꞈ maˇ heˆ ve awˬ daꞈ ve chaw law k'o toˇ lehˬ hkehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ maˇ daꞈ ve awˬ ma te ca hkanˍ suh. Chi hk'e taw taw ve kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi leh haꞈ leh haꞈ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon taˇ laˇ ve le. Chi hk'e law k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chi awˬ G'uiˬsha henˇ yuˬ k'oˆ ve chi awˬ chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha haꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma haꞈ ve hk'e le ngaˬ huiˉ ma g'a haꞈ tuˬ loˍ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma haꞈ ve hk'e le ngaˬ huiˉ ma kaꞈ g'a haꞈ tuˬ loˍ ve. Daꞈ laˇ chi hpaˇ maˇ daꞈ, daꞈ laˇ chi ma maˇ daꞈ. Chi hpaˇ chi ma nawˬ a nyi ma sha tuˬ te laˇ laˇ maˇ te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e le. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve hk'aw nawˬ G'uiˬsha nyi ma sha tuˬ te-o leh, G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ nawˬ te-o laˇ maˇ te vaˬ. A shu yawˇ ve a loˍ teˇ te chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e kaꞈ g'aꞈ ca leh ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma haꞈ ve chi htaꞈ henˇ yuˬ leh, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw ngaˬ hui haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui nyi leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ le, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ ve awˬ hk'aw, awˬ leh meuˇ nyiˇ maˬ ceh yuˬ coꞈ laˇ ve hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve G'uiˬsha haꞈ. Peuˬ aˉ law k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ nawˬ awˬ to haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw haꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ hkawˇ chi hk'e piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ to haꞈ ve hk'e le, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw haꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha haꞈ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ loˍ ve k'o, maˇ daꞈ guiˇ daꞈ leh, chaw haˉ paˍ yaˇ miˇ haˉ-oˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ te leh, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve ceh g'aꞈ te k'ai ve oˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ nyi haꞈ hk'aˬ mawˇ maˇ gaˬ, yawˇ meuˇ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ g'a hpaˆ daꞈ ve. Aˬ ma pa taw leh le, maˇ a ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ naˬ uˉ te daꞈ leh dawˇ cawˇ a leh, guiˇ daꞈ chehˇ ve, tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve le. Guiˇ daꞈ chehˇ ve, tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ yaˇ miˇ haˉ ve nyi ma maˇ sha tuˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ tawˇ ca k'awꞈ yaw a, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn yawˇ maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ca te a law k'o, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi hk'e te ve law k'o, chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ ve k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ tawˆ la ve pa taw leh, le, hpaˆ daꞈ ve teˇ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ le, bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te chehˇ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi la ve teˇ htaˇ, teˇ hkui teˇ yanˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ca mui la tuˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ tuˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'aw leh hk'a dehꞈ na tuˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ tuˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ htiˇ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ le. Nawˬ mui htuiˉ cawˬ leh mui htuiˉ yehˇ chehˇ ve chaw nyi nyi nawˬ le, teˇ g'aˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, oˇ htaˇ k'o mui htuiˉ yehˇ ve chaw, oˇ hto laˇ shaꞈ hto tawˆ e tuˬ ve, hto loꞈ la ve haꞈ law k'o hto tawˆ e tuˬ ve ceh nyiˇ ve ceh yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu g'awˬ k'oˆ shu g'awˬ deˇ leh g'awˬ hpaˍ maˇ pehˇ leh awˬ leh meuˇ oˇ ve k'awꞈ yuˬ baˬ leh, chi beuꞈ awˬ chu hui hui ve awˬ ha kaꞈ nyi g'a ve teˇ ceuˬ k'awꞈ yuˬ ve. Chi ve teˇ ceuˬ k'awꞈ yuˬ a laˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le le k'o, aˉ k'aoˍ kaꞈ maˇ tawˆ ve mehˍ le, shu geh kaꞈ maˇ guˇ, aˉ hk'aw ceh chehˇ ve. Aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ zuhꞈ ve mehˍ, meuˇ maˇ zuhꞈ maˇ guˇ k'ai ve hto laˇ shaꞈ oˇ ve k'ehˉ ve le. Hto laˇ shaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ha nyi a k'o, oˇ hk'e le ve chaw peuˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh g'awˬ g'aꞈ nyi k'ai, g'awˬ g'aꞈ nyi k'ai k'o, oˇ shehˍ k'aw shehˍ ma hkui oˇ pawˆ mvuhˇ htiˇ la hpawˇ kaꞈ gaˬ e law ceh zuhꞈ hkawˇ maˇ nawˇ le nyi mehˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'awꞈ g'aw ve k'oˆ laˇ k'o, teˇ hk'e kaꞈ maˇ ca k'awꞈ htawˇ a nyi jaw. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aw tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ lawˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha henˇ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw henˇ yuˬ chehˇ leh haꞈ ve teˇ ceuˬ te ve k'oˆ chehˇ ve, cawˬ ve k'oˆ chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, dawˇ nyi tuˬ ve le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ k'oˆ chehˇ ve hk'e le le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ miˇ haˉ laꞈ oˉ te daꞈ leh tawˇ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ nyi ma-oˬ le, yaꞈ puiˉ k'o lehˬ ngaˬ nawˬ geh ca guiˇ la tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'a dehꞈ law aꞈ. Yaˇ miˇ oˇ ve kaꞈ k'awꞈ e leh, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ leh mvuhˇ hpeuꞈ law a naˉ, chaw haˉ paˍ laꞈ k'awꞈ naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te daꞈ tuˬ ve le. Awˬ lawn k'o haꞈ daꞈ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ haˉ chaw hk'e leh, chaw haˉ paˍ laˬ k'oˆ ve teˇ haˉ chaw hk'e leh, chaw haˉ paˍ chehˇ kuiˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh maˇ k'ai chaw haˉ paˍ oˇ ve chehˇ. Shawˉ hk'e teˇ nyi k'ai ve yaˇ miˇ oˇ ve k'o law tehꞈ yoˬ, maˇ laˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw haˉ paˍ chi shawˉ hk'e teˇ nyi k'awꞈ k'ai leh mawˬ daꞈ. Nawˬ htoꞈ ma te aˬ miˍ aˉ maˇ laˬ ve le. Aˬ miˍ aˉ nawˬ geh laˬ te ve k'o, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ veuꞈ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve a pa taw leh a lo nehˆ leh maˇ laˬ ve k'o, nawˬ yaˇ miˇ oˇ ve haꞈ ve k'oˆ ve, nawˬ haꞈ ve oˇ ve mvuhˇ yeˬ hk'e ce ve kaꞈ nawˬ oˇ ve hpaˍ k'ai maˇ g'a ve laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve a naˬ chi hk'e te ce ve kaꞈ ngaˬ hui kawˆ chehˇ leh G'uiˬsha paˇ lo chehˇ maˇ g'a ve laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui a nyi ma maˇ sha tuˬ te laˇ ve chaw yaˇ ceh te leh ngaˬ hui hkui htiˇ puˍ leh G'uiˬsha paˇ maˇ laˬ ve oˇ ve chi nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi, henˇ yuˬ ve, G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ henˇ yuˬ ve k'oˆ ve chi hk'e leh tawˍ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ha lehˬ leh, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, ngaˬ hui te ve law teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ, hpehꞈ maˇ g'a ve, te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha lawˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui Hk'aw hk'aw lo shu mawˬ leh G'uiˬsha shu shiˍ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi Pawˇluꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha henˇ yuˬ, aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ le, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aw chehˇ leh G'uiˬsha haꞈ ve hk'e le ngaˬ hui haꞈ tuˬ, haꞈ puiˉ tuˬ, haꞈ daꞈ tuˬ henˇ yuˬ. Chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ daꞈ ve, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ ve, nyi ma maˇ sha tuˬ ve lawˇ hpaˆ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ baˬ taˉ loˬ tehꞈ, ka naˆ ehˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ loˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve chi loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law k'o, G'uiˬsha henˇ yuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ lawˬ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ taˍ ve htaꞈ shu mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Laˬ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, nawˬ htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ leuˉ leh nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'awꞈ hk'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, 30 pun, 60 pun, 100 pun. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw hpawˇ chehˇ leh nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ga laˇ chehˇ ve htaꞈ shu mawˬ htaˇ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ shu leuˉ leh leuˉ leh g'aˇ hteꞈ mawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.